Supa oleng olaing'urani le Naserian TV, aitoomon ayaki inkoroki oolomon. Kaitoomon mairiamari ayaki inkoroki e kulo omon te Naserian TV. Kaji enkarna ai Kiok Stephen Tuali. Ipang'utua esirit oormirisho te ward e Siana kaunti e Narok ejo kegirai aamitiki esipata enye tengelare naloito dukuya orkioma le UDA te kaunti e Narok. Etolimutuo lelo barnot aajo ore obo lenye otii ina kesha yioloti anaa Kipa ole Parsoe negirai aibooyo ninye teina kesha peishori olemeyieu ninche. Wala emikira dii le kipa? Eme mikinyita dii are? Emikirokiro kipa kura? Anaa kaa dei? Eme kindipa dii kura? Yiok taa kulo naa ore nanu naa kara ololilipore naaji Lemayian naamanya Siana. Naa kara ole kipa mara oliai shoto nabo. Kitejo dii tenaa kenchoto ele tung'ani onyor iyiook tenaa keno ole Ntutu naa ekipuo. Enenyor iyiook kipa. Nikiata iyiook ene Kilal nikiata ene Borori kake enenyor kipa kipuo. Kake tenaa kitae oltung'ani oiroro otara kipa amitiki olorika likitegelakita lemikipoito meeta enikinyor. Naa tenaa ira olalai naa tenaa kanyor naa kaing'uaa dama amu kara ole kipa nemaing'uaa kipa naa ninche kigelu. Etolimutuo ilarikok le kaunti e Narok erikoo orbungei le Narok West Gabriel Ole Tong'oyo tenebo osenetai le Dama Ole Kina egilunore erikore orgavanai Ole Ntutu. Etolimutuo etolimuo Ole Tong'oyo ajo ekegira Ole Ntutu agel enkaji oormakesen toosiaitin teina kaunti. Nelimu naa Ledama Gavanai Ole Ntutu ainyalaa esiai enye neinyalaa sii iropiyiani eina kaunti nejo meshuko siadi ometaba anaa netum iltung'anak leina kaunti e Narok esipata enye. Ene naa ketala enashe namir tiatua eshula pookin. Nejo pee epik orkuto agiligil agelegel agelegel alo alej. Neme lelo arikok kiyieu. Ekiyieu olarikoni tenaa tene kigeluni, shomo ntaasa olosho elulung'a, nimbung pookin elulung'a amu mikiyiolo enegelare olosho le yieyioo. Amu keng'araa ake ina pookin. Nemayiolo ajo kaa tabo ina natii tenajo, embung'a iltung'anak oibung intae, ore oloiba intae neembai dii sii intae. Neme nejia? Amaa nai nikibaini nikimenuni mpaka nikinatakini enkutuk. Niming'oji ajo tai naa. Iya. Yaani nikibaini Kitoiwuoki piing'or olosho le papa oyieyio. Mee piilotu enewueji neeku ilotu ake ashoku likae moruo, ashoku likae moruo nikinchori inkalusuni tikitam nilo agira. Ore saai corruption natii ena are Narok naa ninye alo agolu pookin naa entoki naa tinigirara ntae tinigirara ntae kaapare nanu kabisa kake kayieu enkoriong inyi. Etigilunore olakeshani liapa lolorika le Senate le kaunti e Narok Jimmy Ole Luka ilarikok oogira agilunore erikore orgavanai Ole Ntutu. Etolimuo Ole Luka ajo ore osenetai Ole Etolimuo Ole Luka ajo ore osenetai le Dama Ole Kina nemeeta eneesita teina kaunti e Narok nejo keishiakino neing'uaa esiai naasita orgavanai Ole Ntutu tenkaraki naa keesita maendeleo naitishipita iltung'anak leina kaunti. Amaa oloitirua mpo tenitobirieki olbaribara eng'oru tenaa iru le dama tenene pookin tenaa inoto aikata enkerai naji Shangaka le dama. Uyie naa amaa naaji tenipikare ng'ole le dama oloitirua tine uyie naa kitejo aaku le dama ng'ole shitani. Ore enkiguana naaku ene mwisho naa kayieu taata bwana gavana naa ore ele tung'ani oji le dama naa Keeta oshi Ledama iropiyiani naaji ajo sinanu piilo ayiolou naishoo apa bunge kuna oshi naaji ajo sinanu piilo ayiolou ine oversight. Keyieu nichungusai Ledama amu nena ropiyiani dii egira anya. Neyieu ni Inewueji ebaiki iyiook kulo omon te Naserian TV. Kaji enkarna ai Kiok Stephen Tuali.